Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma, anda bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen wawal ɣef yiwen umkan i d-sɛeddayeɣ acḥal d abrid dagi di temdint n Tizi Uzzu. Yettarra-d lwelha-inu, axaṭer, quand même, c'est un lieu public, acḥal ayakini ur yeḥya, ur yemmut, akken qqaren akkenni. Di yecbeḥ, ɛla kulli ḥal, la conception-ines akkit, mais aṭas n leḥwayeǧ i t-ixuṣṣen, ad d-nawi, ad t-id-nwali, bien sûr, ad t-id-nesken, en même temps, ad d-nkumanti d acu, qu'est-ce qui ne va pas. Wagini, donc, akka d-tettwalim ar deffir-i, d ajardin i d-yezgan rrif les feux de signalisation-nni n temdint tajdiṭ yettwassnen, ileḥḥun akken iwata. Anda yella ujardin-agi, tettwalim-t zeddig normalement, llan même lwerd, même lwerd yella deg-s, ciṭuḥ ad t-id-twalim. D acu kan, akka tettwalim ur ifuk ara, mazal iban-d am akken ur ifuk ara, ulac wi ikeččmen ɣur-s, tzemreḍ ad tkecmeḍ akkagi, mais ulac wi ikeččmen ɣur-s bac ad yeqqim. Ayɣer? Axaṭer akka aṭas n les jardins publics dagini di Tizi Uzzu, ulac les bancs publics. Ah, d sakini, d wagi d aɣbel i yeḍran i les jardins publics dagini di temdint n Tizi Uzzu. Ur neẓri ara wid i ixedmen imkuwan-akini, vraiment, ad sen-nini tanemmirt-nwen, imi tpréservim kra n les espaces di le béton, niqal yessetten tamiwin yemxalafen n temdint, bnu kan, bnu kan anda tella tmerṣunt n wakal, ad tt-bnun, ad tt-ssalin deg-s, wagini yeslek am wakken, am imkuwan nniḍen. Donc, voilà, akka t-id-tettwalim dagini, d ujardin yettbin zeddig, meɛna xuṣṣen les bancs publics, am iban-d am akken mazal ur ifuk ara. Donc, commentiwet d acu i tettwalim kunwi, wid i d-yettwalin le reportage-akini. D amkan anda diɣen yettwassen s yiwen umkan iwumi qqaren Le Fleuriste, anda yella yiwen dinna, neɣ c'est une association, xedmen timeɣriwin, znuzuyen les fleurs i tmeɣriwin, bien sûr. Voilà, d wakini d reportage-nni i d-yettbinen dinna. Di tama-yakini i tettwalim. Ad t-id-nwali akken ilaq, akk le reportage-akini, ad nwali les images, s lmuziga, ma tebɣam, ad d-twalim. Aya, aya nekcmet ɣur-s, tanemmirt, ar tufat. Hata ad telḥum deg ubrid-akini, umbeɛd ad tkecmem ɣer daxel. Voilà. Tanemmirt-nwen.